Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para penghobi ayam semuanya, selamat bergabung kembali di channel Good.com. Pada video kali ini saya akan berbagi tentang cara mengobati ayam yang ngorok atau pilek yang disebabkan karena salah satunya adalah perubahan cuaca dari musim kemarau ke musim penghujan, atau sebaliknya dari musim penghujan ke musim kemarau. Namun sebelum dilanjut ke video berikutnya, jangan lupa diklik tombol subscribe-nya supaya channel ini bisa berkembang dan kita bisa berbagi tentang cara pemeliharaan ayam. Oke, kita lanjut ke video cara mengobatinya. Pertama-tama yang harus kita siapkan adalah sebagai berikut yang teman-teman lihat di video ini, yaitu yang pertama adalah kita siapkan air hangat beserta bulu ayam, dan yang kedua adalah larutan penyegar, dan yang ketiga adalah tetracord. Pertama-tama yang harus kita lakukan adalah dengan cara membersihkan bagian tenggorokan ayam dengan bulu ayam beserta air hangat. Kita lakukan supaya lendir-lendir di dalam tenggorokan ayam bisa keluar. Kita lakukan beberapa kali sampai dengan lendir di dalam tenggorokan ayam itu keluar semuanya. Kita lakukan terus secara berulang-ulang sampai bersih. Setelah bersih lendir di dalam tenggorokan ayam, kita berikan tetracolnya 2 kapsul sekaligus kita berikan. Dan yang terakhir kita berikan larutan penyegar, cukup 3 tutup botol saja. Kita berikan. Kita lakukan pengobatan ini dalam 1 hari, yaitu 2 kali, di pagi hari dan sore hari. Kita lakukan secara berulang selama 5 hari. Insya Allah dalam tempo 5 hari ayam kita akan sembuh kembali. Itulah cara pengobatan ayam yang ngorok. Semoga bermanfaat. Sekian dulu video dari saya. Salam satu hobi. Sampai berjumpa di video-video berikutnya.